Hello, sakantikon mingsota angni video-ona. Bem da·asode anga ia da·alo Kujikura-ona re·bara, ia gittimona re·bara. Da·ororo noksoenggipa ia organic product-ni gimin golpona gita re·bara. Dakemung na·simang da·o mesokanggen. Maike daka samara, knini samara, aro mikkango nonggipara mo. Unigimin na·simang joljol video-ko mesokanggen. Unigimin na·simang skip ka·gija niangaibo. Hi. Asongbo? Iarangara maise, abi? Ia botol dal·gipade knina rongani. Knina rongani? Iade chonggipade mikkangna rongani. Bai, knini samko rongen abiba kni sila dake akande. Iara mikkangni sam. Oi, mikkangni sam. Kni silbebeama iako rongara abi? Kni silaba me·chikrangni knide dingtang mancha jong·jong jong·jong dake sila. Ha. Go·gaba go·ja. Go·gaba go·ja aro je me·asarangba kni go·gaba mo uarangba kni bang·en chaan aro iako rongara. Oh, aba rongna nanggen naki? Iarangara ide mai dako iara mai mikkangara nonggen mikkango? Oh, mikkangna nongani ide dingtang mancha mikkangna nongna tarigipa. Iako rongara mai dake mikkang silgen? Oh, mikkang chi·ronga, dake an·chingni dark circle, dark spot, pigmentation, aro ka·kita donggiparangnaba iarangara bang·en dakchakaniko namgni. Ia botol dal·gipara? Iara amla, ambre mo, an·chingde A·chikrangde ambre ine agana, amla juice. Ia ong·a. Iakora bitchiko dingtang mancha ringna gita ambreoniko taria. Iakora ringe ronasa ma, an·chingni be·enkoba ringnaba bilonge ringtoa, aro iara be·ennaba bang·a namgnirangko on·a. Be·enna jedake an·chingni be·enrangko, be·en jrimgiparangko an·chingko cheng·ata, aro an·chingni be·eno jerang milamo uarangde mitnim bang·a, uarangkoba chepata, komiata, aro bang·a dingtang dingtang namgnirangko on·a. Angan ringna nanggen naki milenga. Mitnimrang jrongchina. Iarangara packet-o donggiparang iara? Oh, iara angkloniko dingtang mancha achar dake ba mittai baksa, gul baksa rita. Ian bilongen cha·tobea ding·miting somoirango iako cha·tode bilongen suk ong·a. Iarangde? Iara anarosoniko tarigipa jam. Da·ode, ruti ra·emna, nongen cha·na man·a nokmo? Oe, rutirang. Iarangara? Iara jal·ik achar ong·a. Jal·ik acharrang bilongen sale ong·a, nakpile. Manderang acharrangni gisepode jal·ik aro chambil. Da·ode season ong·jani gimin chambilkode on·na man·ja. Mesokatna man·jaenga. Iara? Iara te·brong, te·brong. Te·brong. Oe. Te·brongkoba bilongen manderang ra·a. Iarangni damara anga kaitasimara abi, anga ata namara. Iarangni damara inon mesokade mesoka, iara 500 palenga, 500. Oh, 500. Oe, 500. Iarangara? Iara knina nonganiara, iaba 500-an, 500 ml-ko chinga 500 dake palenga. Iarangde, ia achar, iarangara anaros jam, iarangara 150 dake pala. Aro ia jal·ik achar, jal·ik acharkoba 150 dake pala. Aro te·brong acharkoba ian apsan dakaia, 150-ni. Oe, 150-an. Ian iakoba anga angkloniko rikgipa achar iaban, iakoba 50 dake pala. Ian iara amla candy ba amla, amleniko tarigipa, iakoba 50-na pack ka·e palenga. Angade ia botolkode bang·a nikata dakeani. Oh, Facebook-okon. Ia botolni maibakon duplicate ineba agana, bunda. Oe, duplicate ine aganenga, ia chingni tarigipa, ian duplicate ong·ja, maina iara chingni an·tangni jaktangchi noktango tarigipa bostusa ong·a iara. Chinga an·tangan ikore manufacture ka·enga. Unigimin maike iara duplicate ong·gen, aro iara cap-ara seal cap ong·a. Haida banobarang iarangko saobarang maiba dake kuliarangko saobarang ra·dik man·a ong·ode uarangko ra·paljachina anga customer-rangkoba mol·mol ra·na sika. Chingni bottle-de 100 ml-ni bottle-an ong·a. Ia aro chingade ia label-an chingonide mang rikeba chin jong·jong ambinonaba chinga ia label-ko sticker-ko jakkalangaia. Dakemna, oe, bebe anga ia post ia samko tarigipaona, ia product-ko tarigipaona re·baa bebe nikaha tariakoba, dakemna de bisong tarie chong·mota na nikahani gimin. Na·simangba mamung kenani green iako jakkalata man·aigenok, mamung kena nangjawa. Dakemna, Iano bang·a, namgnirang bang·a, indiba namgnirang bang·genchim ong·oba, iaba sana banade miligen, sana banade milijoa mo. Unigimin jerangan iako jakkale, bremna jakkale nikachim, na·simang be·enrang me·asa ong·ode jakkaljoba ong·aigen. Indiba na·simang milia ong·ode, na·simang bremna jakkalruruna gita man·aigen, anga screen-o number on·gen. Unigimin na·simang iako bremna jakkale nibo, na·simangba nama ong·ode namgen. Saobarangde dark spot-rang donga mo, dark circle-rang donga, uko jerangan talatna sikachim, uarangde talatna gita man·gen. Aro me·asarangba mikkangni kni ba jatchirangni kni kochirong dakerang go·oka mo, uarangde ia samko nongna gita man·gen. Na·simangba bikde chajanaba donga, indiba ka·sine na·simangni knioba chabagen. Dakemna na·simang jakkalna gita man·gen. Dakemna jerangan iako jakkale nina sikengachim, anga customer number-ko kosako on·atenga, ian 8131813195 ong·a. Na·simangna mingeba on·ataha, indiba na·simang call ka·emna na·simang iako brena gita man·gen. Indiba na·simang mamung neng·nikgijan aro iako kengijan na·simang jakkalna gita man·gen. Unigimin na·simang iako brena gita man·gen. Ian iako te·sako 500-na, iakoba knini samkoba 500, aro ia mikkango nonggipakoba 500. Unigimin na·simang brena gita man·gen. Unigimin brenibo jakkalenibo, na·simangna milinaba donga. Unigimin sakantiko mitela. Bye bye.